أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال الشعراني абуна, قدس سره، في لطائف المنن: ومما من الله تبارك وتعالى به علي. Аллагьас жие миннатлъун, нигӀматлъун кьуралдасан ккола: عدم طلبي الثواب من الله تبارك وتعالى على شيء من الأعمال التي أبرزها عز وجل على شيء من جوارحي. Аллагьас дир лугбузасан цонигиялда загьир гьабурал гӀамалаздасан цониги гӀамалалъухъ дица Аллагьасдасан кири тӀалаб гьабунгутӀи, кинан хутӀун, إلا من باب المنة والفضل. Аллагьас дие кьолеб гьеб кири, гьебги имагьалла жиндирго рахъалдасан нигӀматлъун, цӀоблъун букӀиналъул бабалдасан гурого, гьединаблъун бихьун гурого. Амма гьединани тӀалаб гьабулаго. ТӀубанго тӀалаб гьабунгутӀи букӀунаро, дие кири къварнаро, мучӀуларо дун. Кири тӀалаб гьабула дица, кьолеб жо кутакал босула дица. Ну, дир гӀамалалъухъ мустахӀикъаб алъухъ уджра мухь гӀадинан гуроха. Гьаб гӀицӀго Аллагь гурхӀун, Аллагьас нигӀматлъун, цӀоблъун, кьолеблъун бихьун. Гьединан бугелъул гьаб. Дальше бай мачӀинав гьаблъул бицинвани конкретно гьалаб. لعلمي, дида лъаялъе гӀолон, بأن نعم الدنيا والآخرة مما، بأن نعم الدنيا والآخرة, дуниялалъулги ахираталъулги нигӀматал, ما خلقها الله تبارك وتعالى إلا لنا. Аллагьас гьежал нилъее рижарал, нилъее гурого рижун гьечӀо. Жиндие къваригӀарал жал гуро. لأنه غني عن العالمين. فمن الأدب, гьеб мехалъ лагъас Аллагьасдехун гьабулеб адабалдасан ккола, طلب ذلك الثواب. Доб кири тӀалаб гьаби. الذي جعله في مقابلة تلك الطاعة. Аллагьас доб тӀагӀаталде данде бихьизабураб. Гъоб тӀалаб гьаби ккола адабалдасан, кин тӀалаб гьаби? إظهارا للفاقة والحاجة. Гьеб мехалъ гъолде хӀажатлъиги, гьеб мехалъ загӀифлъиги, гӀажзуги гъоб загьир гьабун. Савабалде хӀажат гьавуги. Да, хӀажат гьавугелъул. Аллагьасул нигӀматалде хӀажат гьаву. ومن لم يطلب ذلك الثواب, доб тӀалаб гьабичӀев, дие дун кидахъ жо гьабулев чи гурил, дие цин къваригӀичӀила муха, гьединан чӀарав чиха, فهو قليل الأدب ккола. Гьев чи адаб тарав, адаб дагьав чи. لإظهاره الغنى عن فضل ربه جل وعلا. ТӀадегӀанав Аллагьасул гурхӀел цӀобалдасан, гьеб мехалъ жиндирго гӀей, гьелде хӀажатлъунгутӀи. Гьеб жо буго гъос тӀасан бихьизабулеб, загьир гьабулеб. Гьеб жо данде кколаро. وقد شنع العارفون رضي الله تعالى عنهم. ГӀарифуназ гьеб мехалъ шанагӀаталде гӀунтӀизабуна. Гьаниб цо, да, кутакаб цо гӀорхъолъан араб гӀайиб чӀвана гъоз. БитӀи-бикъинаб жо гуроха. جاوز المقدار في ذلك. اشتد شناعته وجاوز المقدار في ذلك. Кутакаб ищтидад, мужавазатул микъдар. Гьеб мехалъ гьедина гӀайиб чӀвана гьез. على من قال, лъиде? على من قال, жинца абурав чиясде: لا يبلغ الفقير مقام الكمال حتى لا يكون له إلى الله حاجة. Абун чияс цо. Камиллъиялъул макъамалде, даражалде вахунарила мурид, гьесул Аллагьасде хӀажат букӀунгутӀиза. ХӀажат бугеб мехалъ гьев чи камиллъалде вахарав чи гурила. Интагьа. Щай гьаз гьаб шанагӀаталде гӀунтӀизабураб? لأن ظاهره, гьеб каламалъул, гьеб гӀибараталъул загьир буго, وصول العبد إلى الغنى المطلق. тӀубанго Аллагьасда щибго хӀажат гьечӀолъи, абсолютно независимость гурищ? Гьеб бакӀалде лагъ щола абун. وذلك محال. Гьеб жо батӀулаб жо буго, гьеб жо мустахӀилаб жо буго, гьеб жо гӀакълуялъ къабул гьабулеб жо гуро. Щай? إذ العبد لا يستغني عن الله تعالى طرفة عين. Гъинал мутӀлакъалде гъов кин вахунев, цо лахӀзаталъ бер къапилегӀан заманаялъцин букӀунаро лагъасул Аллагьасдасан исана гӀей гьаби, хӀажалъунгутӀи. ولو لم يكن إلا خروج النفس ودخوله. ХӀухьел гьеб мехалъ къватӀибе бачӀин, жаниин, хӀухьел цӀай. Гьеб гуреб тӀокӀаб жо батичӀони. فتارك النفس يموت. Гьеб жо тарав чи хола гьев. Гьанже доб гӀибараталдасан духле цо таъвил гьабила гьадин буго. ويصح أن يجاب عن ذلك. Долъие жаваб, доб баян гьабизе бегьила, досул мурад батилилан жаваб кьезе бегьилаха, بأن مراده, дов калам абурасул мурад батилила, الاكتفاء بعلم الله تعالى فيه وبما قسمه له. Уже хорошее объяснение. Да. Гьеле гьелда гӀей гьабун гурищха? Гьедин абураб буго. Да, мурад бугилаха. Да, гьеле гьелда гӀей гьабун щолеб макъамалде вахинчӀого гурищ? Аллагьасда лъалеб бугоха гурищ? Да, Аллагьас жиндие гьеб мехалъ бихьизабураб ризкъиги буго, нигӀматалги руго, бикьун кьураб жо буго, азалалда гъоже бихьизабураб жо буго. Гьеле гьеб жо, гьеб гӀунха. وأن الحق تعالى, гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьасги дила, قد أغناه عن السؤال بالقسمة الإلهية. Да. بأن مراده ха цо, وأن الحق تعالى дила, قد أغناه عن السؤال بالقسمة الإلهية. Гьеб мехалъ азалалдаго асие бикьун кьураб жоялдалъун, гьеб мехалъ тӀаде гьариялдасаха Аллагьас асие гӀей гьабугила. والله سبحانه وتعالى أعلم. Гьанже кин бугониги, кӀудияс гьари кколевло. Аллагьасда гьари, Аллагьас кьун бугониги ха, къисмат бугониги ха, всё равно Аллагьасда гьари. Гьеб бугилаха, ну, лагъасда рекъараб жо ха, по-любому. Гьадаб квание цӀамцин, гӀиси бикъинаб жо хасо, къарабла жо, гъодинаб жогицин ха, Аллагьасда гьаризе рекъараб бугила. Настолько маленький буго. Ну да, лагъасул лагълъиялъул жо бугила. Гъоба жаниги ха, гъоб гьитӀинаб жоялда жаниги ха, гъос жинго Аллагьасе хӀажалъи бихьизабулеб. Гъоб гӀубудият, гъолда рекъараб жо гъоб бугила. По-любому. Настолько маленький бугониги. Да. Аллагьас бикьун кьун букӀинги лъалеб буго, гьелъул суал гьечӀо гурищ. Всё равно авлахъидал асие рекъараб бугила гьаризе. Да. Ва валлагьи, абулев ШагӀранияс, إني لأرى الفضل لله تعالى. Дида бихьизего бихьула кинабго цӀоб ТӀадегӀанав Аллагьас. الذي أهلني للوقوف بين يديه. Жинца дун жинда цеве чӀезе агьлулъун гьавурав. ولو خلف جميع العصاة المارقين الفاسقين. Гьеб мехалъ фасикъал, гьеб мехалъ الخارجين من دينهم абулеб ха, المارقين, ва диналъ рахъарал ха, диналъул ахӀкамал тӀураларел, цо магӀна буго, гӀусат, марикъ. Гьанже гьединал гьел квешал ха, гьединал гӀасиял лагъзадерида нахъацин, гьезда хадуб. Цинги чӀун ха гъоза нахъ хадуб, гъоза хадуб кьерда чӀун. Гьединцин жинда цеве чӀезе ха дун агьлулъун гьавурав. رجاء, хьуллъун, أن يصيبني شيء من الرحمة التي لعلها أن تنالهم. Гьезде щвезе рес бугев ха, гьезде щвелилан хьул бугеб нигӀматалдасан, гьеб мехалъ дитӀеги дагьабниги тӀири. къатӀра щвелилан. وأنى لمثلي, киса букӀуна дун гӀадав чиясе, أن يقف بين يدي رب العالمين. ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве вахъун чӀезе киса щолеб жо, في صلاة أو غيرها. Как букӀа, цогидаб букӀа гӀибадаталда жаниб. مع جهله بآداب تلك الحضرة المقدسة. Дов дун гӀадав чи гьадусда лъангутӀигун цадахъ доб бакӀалъул адабал. فالحمد لله الذي, кинабго рецц Аллагьасе буго, балхӀасилалда. الذي لم يطردني, дун нахъе вачахъичӀев, كما طرد تارك الصلاة. ТӀубанго какго баларел, гӀибадатго гьабуларел чагӀи нахъе рачахъаралан. فلم يمكن أحدا منهم, эздасан цонигиясе ресги кьечӀев, أن يقف بين يديه. Жинца вечӀез. وفي بعض الكتب الإلهية. Илагьиял, самавиял, Аллагьас ракьалда рещтӀарал аварагзабазухъе рещтӀун рукӀарал тӀахьазул цоялда букӀана гьадин. يقول الله عز وجل, абулила: ومن أظلم ممن عبد لي لجنة أو نار. Щивла гьавгев цӀикӀкӀун зулму гьабулевха, цӀикӀкӀун мекъа ккарав чи дие лагълъи гьабулесаса, لجنة أو نار, жужахӀалъе яги алжаналъе. Алжан щвезе яги жужахӀалдаса хвасарлъизе. لو لم أخلق جنة ولا نارا, дицала я алжан, я жужахӀ бижун букӀинчӀебанани, ألم أكن أهلا لأن أطاع. Жив вукӀинчӀищила жиндие мутӀигӀлъизе агьлулъун. Ай, жинца гьабе абураб гьабунха, те абураб тун, жиндихъ гӀенеккизе ккола рекъараб букӀинчӀищилаха, гьеб алжанги жужахӀги бижун букӀинчӀо. Гьанже илла Аллагьу, لا إله إلا الله. Гьанже لا معبود لذاته гурищ? Да, لا معبود لذاته. Алжан бижун букӀун гуроха, жужахӀ бижун букӀун гуроха. لذاته. لذاته. Живго Аллагь агьлулъун вуго, живго гъодинав. Инца малъухъе нилъ рукӀине кколев Аллагь. Цоги жо балайчӀо. وكان سيدي علي الخواص رحمه الله تعالى يقول. Абулев ШагӀранияс вукӀана жинца абулев: لا يليق بأحد من أمثالنا أن يسأل الله تعالى ثوابا على عبادته. Нилъер, нилъ гӀадал чагӀазул цонигиясе рекъоларила ТӀадегӀанав Аллагьасдасан жинца гьабураб гӀибадаталъухъ кири гьаризе тӀалаб гьабизе. وإنما اللائق به أن يسأل العفو عما جناه. Гьанже гьаб бицун вуха ва мухь гӀадин гурищ гьаб? Дица гьабураб хӀалтӀухъ мухь гӀадинан, гъоб рахъ гъодинан кири тӀалаб гьабизе гъоб рекъараб гьечӀила, бегьуларила. وإنما اللائق به, хӀакъикъаталда балагьананиха, нилъ гӀадал чагӀазда рекъараб жо бугила, أن يسأل العفو, инса тӀаса лъугьин тӀалаб гьабизе, عما جناه في تلك العبادة. Доб гӀибадаталда жаниб гьабураб такъсиралдасан, жинаят гурищ гьаб? Преступление. Преступление. Такъсир, такъсир тамихӀ. Преступление наказание. Такъсир тамихӀ. من سوء الأدب وعدم الخشوع فيها. Адаб тейги, хушугӀ букӀунгутӀи. لما ورد. ХӀадисалда бачӀун букӀиналъе гӀолоха буго гьабги. أن الصلاة, как дила, إذا لم يكن فيها خشوع, гьечӀеб, تلف, гъоб жемулила, кьурулила, كما يلف الثوب الخلق. Магьлал асарлъараб, тутурараб, гъодинаб ретӀел жемулеб, кьурулеб гӀадин, ثم يضرب بها وجه صاحبها. Цинги гъоб как барав чиясул хӀурмат кьабулела. Щай гурого, суул адабги букӀун гъоба, гӀадамул хушугӀги букӀун. Эд нилъеца магьлал, أن يسأل العفو عما جناه. Гьадинаб. وسمعت, абулев ШагӀранияс, дида жеги рагӀана гъов ГӀалиюнил Хавас, أيضا رضي الله تعالى عنه, يقول, жинца абулев: لا يصح لعبد أن يسأل ربه ثوابا على أعماله من باب المنة والفضل. Илла букӀуна дуца хъазаб батула. Илла. Алла батула. Алла? Гьанир лъалаб дуца батула. Дописали мы её. А, мекъи хъвамалъус. Мекъи хъвамалъус. Эги рекъоли баци бола, ну, гьечӀо. Да. Ну, гьедин, да, букӀуна къоли баци бола. Илла, илла ламуха. Ну, гьа, иллаги рекъела ваци бугелъул, да. Гьаниб, в общем, гьаниб нилъеца абунаха, шагӀранияс абунаха, гъоба цебе жинцайила кири тӀалаб гьабуларилаха, إلا من باب المنة والفضل гурого. Гурищ? Гьанже гьав гӀалим хасица абулев, лагъасеха, гьеб من باب المنة والفضل кири тӀалаб гьабигиха, гъосухъан лъугьунарила. لا يصح. Бажалайла. Кидал хутӀун, إلا إن أحكم مقام التوحيد لله تعالى في الفعل. Макъаму тавхӀид абулеб жо гьай магӀрифа гурищ? Ма гьадул, Аллагь лъаялъул макъам жинца мухӀкан гьабунани хутӀун. Сундулъ бугеб магӀрифат? في الفعل, афгӀалазулъ. Гьадин лъел буго таджаллиятул афгӀал, таджаллияту сифат, таджаллияту зат. Гурищ гьа? Аллагьасул магӀрифат, фатхӀу, зугьур. Гьеб букӀуна гьацин афгӀалазулъ, хадур сифатазулъ, хадур заталъ. Гьанже гьелеб таджаллиятул афгӀал абулеб макъам, гьелелде ваханани гуро. Гьев чиясе гурогоха, ну, цо, гьеб буго цо такаллуфан гьабулеб гурищ гьасул. Гъоб лъугьунароха. ХӀакъикъаталдаха гьагъаб إلا من باب المنة والفضل кири тӀалаб гьабунгутӀи. Нилъеда бичӀчӀулев гьав гъодин букӀине ккей гурищ? Ну, гъоб хӀакъикъаталда гъоб жо букӀине кколеб лъугьунарилаха, таджаллиятул афгӀалазде вахарав чиясул гурого. Ва илла, дой вахарав гьечӀонани, فمن لازمه غالبا, гӀемерисеб мехалъ гьесул букӀунеб жо, чара гьечӀо гьесасан лъугьунеб жо буго, طلب الثواب في مقابلة عمله، كما عليه طائفة العباد الذين لم يسلكوا الطريق. ТӀарикъаталда лъугьинчӀел гьайги, гьеб макъамалде рахинчӀел гьа гьел. فيقول الحق جل وعلا. Ив хӀадис буго гьадин гурищ гьаб? ТӀадегӀан Аллагьас абула لأحدهم: ادخل الجنة برحمتي. فيقول, гъос данде абула: بل بعملي، كما ورد. ولو أن أحدهم ذاق التوحيد. Гьанже гьев хӀадисал бицаравха, гьев чиясул, гьев чи гьев таджаллиятул афгӀалазде вахун вукӀаравани, لم يقل لربه مثل ذلك. Гьес гьедин жо абизе букӀинчӀо. Халас. Щай? لأنه جهل وخروج عن آداب العبد. Гьеб жо буго гьа жагьлулъав, гьеб буго лагъасул адабал лъангутӀиги, цо, гьеле мехалда гьеб адабал теги. فإن من شأن العبد, лагъасул хӀал буго, гьесда рекъараб пиша, гьесул макъам-даража буго, أن يخدم سيده, жиндир сайидасе, жиндир ханасе лагълъи, хъулухъ гьаби, قياما بواجب حق السيادة. Гьеб мехалда гьесдехун гьаб по отношению к нему, жинца гьабизе кколеб жо тӀубанха, батӀияб мурад гьечӀо. لا لعلة أخرى من علل النفوس. Нафсаниял, гьеб мехалда жиндиего щолел жал гурищ гьа, цогидал мурадал, гӀиллаби, чинаби рукӀунго гьезегӀан гуроха. وإيضاح ذلك. Гьанже тӀадеги жеги бай бачӀин. Гьанже таджаллиятул афгӀалазде вахарав чиясдасан гурого эб щай лъугьунареб. Гьесухъан щай лъугьунеб? Гьелъул баян. أن من شهد الفعل لله تعالى كشفا. Жинда бугин ккола хӀалалъ кашфиялдалъун, или баянлъун, якъинлъун, берда бихьун. Кинабго пиша Аллагьасдасан бихьарав чи. Кинабго лъугьунеб жо щибаб багъа-ричӀчӀай, сукун, хӀарака, гьасда бихьулеб хӀакъикъаталдаги Аллагьасдасан. Аллагьасул къудрат бихьулеб гьасда киго хӀалтӀураб. Гьасие гӀадамал гьечӀо, щибго жо гьечӀо гьасие. زال عنه طلب الثواب على طاعته جملة واحدة. Гьесда тӀаса унаха жиндир тӀагӀаталъухъ кири тӀалаб гьаби тӀубанго. Цадахъ нахъе босуна. لأن أحدا لا يطلب ثوابا قط على فعل غيره. Цониги чияс, гьеб мехалда цогидав чиясул пишаялъухъ жо тӀалаб гьабуларелъул. Дица тӀалаб гьабула, дица гьабураб жоялъухъ, гурищ? Ва дида бихьулев гьадирго кинабго лага, кинабго жо багъаризабулев Аллагь. Асанир бихьулев дида, якъинго бихьулев жо, завкъияб къагӀидалъ, кашфияб къагӀидалъ. Гьеб мехалъ дица сунухъа кири тӀалаб? Да, да. Дица гьабулеб жо. Дур гуреб жо буго. Да, дица гьабулеб жо, дица щибго гьабулеб жо, батулеб жо. Жеги-жеги шукру гьабизе кколеб буго. Да, наоборот, шукру гьабизе кколеб буго. Да. Таджаллиятул афгӀал гурищ. Гьанже муракъабазда ван муракъабатул къалби. ГьатӀалаги гьанжаб тӀарикъат. Гьаб жо бугеб ккола гьабизе кколеб буго гьалаб. Гьабда халат цадахъ бинарищ гьаниб, кинаб Аллагьасдасан бихьараб мехалъ. Магьа, жахӀдаги ина, хӀусудги ина, чӀухӀиги ина. Всё, всё уйдёт. Гьаб жо рахӀат, гьаб жо рахӀат буго гьалаб. Буго, рикӀкӀей рахӀат буго. Гьаб жо хӀакъикъаталда рахӀат буго гьалаб. Ну, на самом деле, гьедин бугелъул хӀакъикъат. Буго гьаб просто гъоб, ла ясихӀу абулеб чӀищ, хӀакъикъаталда буго гьаб, теда логически лъалеб буго гьаб. ХӀатта гъоб по факту хӀалтӀулеб чӀо. Жибго автоматически хӀалтӀулеб чӀо. Да, да, вот это есть. Да. Приходится постоянно. Постоянно, постоянно гьабунаниги гъоб, бугин ккола лъугьунарелъул. Цо как-то, цо более-менее, цо, да, да, цо сдержанность бачӀина гьаб цо гурищ гьаб цо. Да, да, да. Да, более-менее цо. А так, жумлатан вахӀидатан нахъе босе кканани гъоб, гьеб жо. КъотӀун нахъе босулев гьале унти, рахӀат гьале. Гъоб, ГьажиМухӀаммад, гъоб вализабазул букӀунеб батила хӀетӀе. Ну, вализабазул гъоб тӀоцебе, таджаллиятул афгӀал, гьеб тӀоцебе жо буго, гьеб муракъабазул тӀоцебе. Не, гъоб жо, ну, на практике хӀасуллъарал чагӀазе. ХӀасуллъизе кколеб буго, гьаб ин кколеб гьабунани. А так бывает, что делает человек, ну, какой къехь был, такой къехь остался, тоже бывает. Ну, гъос доза цӀикӀкӀине велевлъи. Да, да, да. Значит, да, хотя он закончил эту муракъаба. Ну, гъос доза цӀикӀкӀине ккола. Гъос къасин А так, на самом деле, гъобус абхин, всё это уйдёт, это всё. Все проблемы решатся сразу. Потому что он видит всё от Аллаха. Да. Ну, даруги буго хала, ресги буго хала. Дицо гъафул гуро хала. Кинабго жо, гьаб мехалъ доб унтараб мехалъгицин, доб мехалъ дозги абулеб муха дир врач, доб Абу Бакар асхӀабасги цогезги, ну, Аллагь вуго абун. Это, то есть, здесь тоже они во всём Аллах видели. Унти кьеги, да, щибги, да, какая, всё же это. Ха, кинаб муха, да. Кинаб жо. Ну, основной же балагьани гьаб цун нилъер гьаб жахӀда, хӀусуд, гъибат, бугьтан, вот это всё идёт. Да. Мисалалъе, гъоб, кабучиясасан мунго гӀодоранлъун ихьилавулев. Бищун инжит гьас, бищун нахъяна. УстӀаса мунго гӀодоранлъун ихьила. Дуниял тӀадха бищун инжитав чи мунго вихьала. Гурищ? Гъобги. О, это тоже надо. Бихьалавулев, ну, вихьулароха. Вихьулар гуреха. Гьес гьечӀо бухалеб жо. Кин вихьулеб? Гъоб кинабго Аллагьасдасан бихьараб мехалъ, гъоб гьабулевги Аллагьлъидал. Гьанже дуе аб, мисал, аб дуца абураб гурелъул, мисал, мун мустахӀикъав вукӀун, дуца абураб щиб гьечӀелъул. Как байги, кӀал кквеги, дуца гӀелму цӀариги, дуца абураб батулечӀо. Аллагьас дуе кьун муха, гъосе кьун гьечӀо. Да. Мун эма, мун кин гъоса тӀад чӀухӀари? Вот мун ккела тӀепун гурищ? Вас, уже бетӀер борхизе кӀолареб хӀал дун ккела. Гъосе кьун гьечӀо, дуе кьун муха. Да, да. Мехалъ, наоборот, тур ккелахъе. Наоборот. Гьич. Да. ЧӀухӀи ккун уже мун, да, тур гьич бугьа. Мун сундухъ дуй кьураб гъосие щай кьечӀеб, мунги гъовги Аллагьас рижарал цо гулазулъ. Гьехъа дов ШагӀранияс абулев дов, дуцайищ бицун бугӀана гъоб, по-моему. Гьал балагьал постоянно чвахулел рукӀуна ракьалда. 60 тысяч. Гьанже гъосул мадугьал вукӀун вуха, ну, все грехи он делал, которые возможно делать. Гьас абулев вугьун ШагӀранияс, дун гъосас гьенив чолила абун. Щай абунани, гъол балагьал цо чагӀаца раччизе кколила. Аллагьас гъол тӀамун вугила гъол раччизе. Гъос раччичӀел анани, гъол дица раччизе кколаанила гъол. Да. Гьеб мехалъ уже он даже гъосас гьенив чолаанила гъол. Ну, видение было другое, короче. Даже в этом грешник-то он стеснялся, что вот эти беды он несёт, короче, и ему рахматы достались, а досие балагь раччизе ккун. Доги Аллагьас дугин тӀамун. Афу гурулин вообще. И вообще, говорит, не перестаёшь удивляться каждый раз, одну книгу читаешь. И вот мы читаем, вот это одно не перестаёшь удивляться каждый раз. И на жугицин жура рубуха. Вот ад ургъизе, пикру гьабизе. Ну, просто, ну, как-то мы не зацикливаемся. То жаниги биччан, пикруги хӀалтӀизабун, ад ургъун, жо гьабун, вот этого нет у нас. Ад ургъун, да. Просто тӀарикъат гьабизе кколеб бугьа. Ну да, вот это. Къасиги къаниги. Первостепенный, второстепенный. Да, да, да. Второстепенный тезе кколеб, второстепенный гьоркье мешать гьабулунани, жертва таризе кколеб чем-то. Да, да, да. Значит, да. Къалбун салим бачӀизе кканани. Ну да, жертва таризе кколеб. Да. Кинабго жо рес гьечӀо. Кепги, рахӀатги, ма. Гъуб, малим, гьанчи абалсан, гъуб второстепенный нав, гьанчи гъуб тӀарикъат, чӀужугӀаданалъ гьабулеб буго тӀарикъат. Русасе зарал гьабунин бачӀула гӀемер суал, короче, дие гъуб. Русасе, хъизаналъ русасе гьабизе кколеб щиб шаргӀалда рекъон? Гьабизе кколеб жо цохӀо гурун гьечӀо. ГьечӀо. Гьеб гъоз абулеб жо цинги дица абула хозале гьеб жо чӀезабейинал. Да. Имеется в виду, гьеб гьедин кколеб второстепенный. Гьеб бакӀалда теха гьеб жо, гьеб махалъ. И всё получается. Да. ХутӀар бакӀалда. Русасе зарал. Ну, кколаро. Имам Нававияс абулеб бакӀалда рекъонила гӀадатлъун битӀараб жо гьабе абейин абун. МахӀаллалда. Абул буха дуба гьечӀи. ГьечӀи гьедин абул. Не, махӀаллал абулеб чӀо, гьеб дуда санагӀараб жо бугеб. Я, ну, гьеб цо хилафияб жо буго гьеб, а так. ГӀадатги батӀалдаса бугина, мисал, гьанже. Чуризе ретӀел. Гьанже гъоб жо гӀадатлъун. Гуро, гьеб гьелъ, залзан гьеб чӀужуялъ гьелъ зарал гьабуларо. Гьабуларо гури. Телефонги гьаречӀунани вас, хабарги бицун гьечӀунани вас. Да, да. Гьеб батӀаго, мисалзан, гьеб рекӀел зикруялъ, гьеб гьелъ рекӀел зикруялъ мешать-ищ? Гьеб, гьебги буго. Я рабитӀа буго, я гьеб тӀарикъаталъ щиб абулеб? Гьел жагьиличияс гӀемер кьолеб суал буго гьеб, чӀужу гъо тӀарикъаталги кӀун жугьуги цо жаваб лъикӀайчӀо чи вукӀун, гьагъадасан бачӀулаго гӀемераб цинги. Гъососе кидал кьудулин кколаро. Да. Гьедин босанани, гъос гьабизе кколеб жо, гьеб мемер цӀикӀкӀун вас. Гъос гъобгощин гьабунищ бугеб, гъолас тӀалаб гьабизе кканани. ГӀумар асхӀабил, радияллагьу гӀангьу, рагӀалас гьечӀи чӀужугӀаданалъе бигьалъи бугин, какги банани, гӀемер бигьалъи бугин, хабу бихьинчияс тӀад бугищин жугьин абун. Конечно, это да. Цо гьабулел абун буго гьаланчи. Цо гьабулел жо цо чотӀи гьалал. 40 сонги бана. Уже дуниял гӀумруги нахъ бекана конкретно гьаве. К логическому концу ине вуго. Жизнь проходит, да. Синималдин вахалил. Не, просто мы так можем прийти из 6 лет и в то же самое состояние. Да. И безрезультативно получается. Ну, гъоб гьабичӀого, по-любому щолиги гьечӀо, гьабурищ, просто так. Цо гьарас меседги балечӀо, цо балечӀо. гьал. Но мы слишком много требуем. Революционный цо. Нилъер по-любому цо заман гӀадада хола. Вот гьабсагӀат течение дня ичӀи. Нилъеца гъоб заман, даже то, что дуниял, мне кажется, не помеха нам. Нилъер щиб дуниял? Да, мы же КамАЗ кирпича не грузим. Но мы цоги заман нилъеца биччалеб буго нерационально. Да. Большая часть дир заман вирдазде хутӀуларо, под критика рулисо. А я когда в течение дня анализирую, дица цо чияс асун чӀанда бицун батула цо сагӀат, цо байсагӀат доба рехун батула, цо сагӀат хьвадал рехун батула, цо сагӀат доба рехун батула. Значит, время нерациональное используем. Если бы это время направил бы, магӀишат — это ерунда. МагӀишат не помеха для вирда. Наоборот, магӀишат данде билълъун гурищ абулеб вирдал гьарунани. Дин гурищ кӀудиясул гурищ абулеб. Данде билълъунила. Да, гьанже ахиралдасан досул рахъарал жал гьечӀищ. Цо дуниялалъул цо проблема букӀунила, цо инжи букӀунила, нуцала тӀарикъаталда тӀадчӀей абила кинаб тӀахьал. Алех, алех. БукӀин ккол къайилъ тӀадчӀей абеха. Гурищха, гьадин просто так гуроха. Гъома. Да, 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 да. Всё само собой решится. Ну так, кто что требует, да? Делай чистосердечно. Да, да.